Sixth Schedule itum aphan. La Sixth Schedule ilitum aphan nangkipi ke, lake 1847 aningkan Bharat swadhin longle aphrang British atum itum adet nangcheraidetlo. British atum ilitum ta aphrang ke India aso kali, ilitum methang adet alongri do, recho pensi kachari ilitum adet. Me, ilitum jongsi labangso kitap along jongsi itum porhi pen langdamlo pulote, ilitum thekdam longji la khei achirim pu. Dak recho atum angthun an, recho keklem paphrang cheng atum ko-an aningkan si dolo ma, ladak ilitum longdampo. Ladak ilitum thekdam long, 1847 aningkan ahut British atum dak pen kechedam nangpo pu ahutsi ilitum aphan nangpulo, nangtum India aso atum, nangtum methang det kachechari aron alo cheselam non, nangtum methang kachariji aphan. Athema netum ke British atum ke dak pen kedam nangpo. Netum British aron ke chokchelo non ke nangtum ke. Apotsi nangtum methang det kachechariji aphan aron cheselam non pusi halaso ahut pulo, lapen halaso aron alo helo Bharat Songbidhan pulo. আমি কেনেকৈ আমি এই Sixth Schedule আমি পালো? এই Sixth Schedule পোৱাটো হৈছে 1947 চনত, যেতিয়া ব্ৰিটিছসকলে ইণ্ডিয়া অৰ্থাৎ ভাৰতৰ পৰা এতিয়া যাবলগীয়া হ'ব বুলি কোৱাৰ আগতে ব্ৰিটিছসকলে ক'লে যে 1946 চনত, 45 চনত যেতিয়া ব্ৰিটিছসকলে কৈছে যে ভাৰতৰ মানুহ আপোনালোকে নিজৰ আইন অৰ্থাৎ কেনেকৈ দেশটো চলাব লাগে, সেই গতিকে আপোনালোকৰ নিজৰ দেশ অৰ্থাৎ নিজৰ আইনটো আপোনালোকে বনাওক বুলি অৰ্ডাৰ দিলে। তেতিয়াৰ পৰা আমাৰ ভাৰতৰ সংবিধান ni ilitum India kachari, det pi kachari aron alo toklo. Halaso ketok abang amen ke Doctor B R Ambedkar, ne, Doctor Bhimrao Ambedkar, তেখেতে এই সংবিধানটো লিখিলে। Doctor B R Ambedkar si la Bharat kachari alo toklo. Lapen alangli lo thekser abang. Apotsi ain alamthe det kosonsi kachari nangji ma alangli chini peme. Apotsi alangli si la toklo. Lasi Doctor B R Ambedkar pen ajoksi ilitum la Bharat Songbidhan itum aphan nangtokpilo. La Bharat Songbidhan tokbom un ahutsi a-list do, list krehini do, schedule pulo, mo pen itum Teron asangho pen nangthanlo. A-list along, la ভাৰতৰ সংবিধানত 12টা schedule আছে। এই 12টা scheduleত 6 নম্বৰত, দেই, schedule krehini do, a-list krehini angbong pen la throk alongsi pulo, la 6 along pen, throk along pen, la inglong aso atum aphan raithip nangji pu ilitum aphan la Sixth Schedule itum aphan nangpilo. Dei. 407 ke damlo. Dei. Nanglitum la 407 atum ta neli nangthanji nangthan thek. Langsoli pen nelitum ada khanang jo ver ti Diphu along hadi pu na pen party ma atum. Amat 407 nangklang mirara holo. Amat sing ke hadak pen aphrang ke Borlangpher pen ha Diphu 407 agari dam dam mati di. Mohet kedam abus ason he. Lake 407 pulo ke mati di. Amat inut asarpimar abang ke barso keduk kangtung olo. Asa o braking pinang hedi. Inek soi ta nahi. Asi amat anke kachipet sokali dhala swarni. Amatsi hala aning dhala oning ni ke un-e tanglo pulo yo. Amat hala amat adra hendemen phan chupu bomlo nang kopine thati ho. Pasang tha ne barso belak po. Hey, no hobo, itu to 407 direct jabo Diphu. Amat hala ta un-e o ma lo phalo. Lo pha amatsi ke luthor lo ke yo. Amatsi kele yate pesap korise pulo, moi nuare 407. Ni, Lason lo thopsi. Anke non abang ke ilitum ke la Sixth Schedule di. Kosonsi itum aphan la Sixth Schedule along nangkepulo. Inglong aso atum aphan la Sixth Schedule pen raithip nangji pu hedi. Inglong aso atum aphan la Sixth Schedule pen raithip nangji. Kali pulote, mo arnisi arni ke, la Keche aso atum, Bongali, Bihari, Marwari, Deswali, Muslim kadokave atum mo nangcherai pidetji pusi, এই Sixth Schedule-ৰ পৰা আমাৰ পাহাৰীয়া জনগোষ্ঠীবিলাকৰ কাৰণে ৰক্ষণাবেক্ষণ কৰিব লাগিব বুলি, আৰু এই 6 নম্বৰ অৰ্থাৎ Sixth Schedule-ৰ পৰা আমাক ৰক্ষা কৰিব লাগে বুলি বিশেষকৈ আমাৰ এই Reverend J J M Nichols Roy di alangli ta pudun thiplo. তেখেতে খাচীয়া মানুহ আছে, শ্বিলঙত আছে ঘৰত di. Lasi non alangli ilitum J I Kathar pen ajok, ilitum aphan ningkan 70 pen aphisi lahai alam nangthanlo. Langdamlo nang, আমি চাব যাওঁ, এই গাঁওবুঢ়া ঘৰতে Mini Arbi na kedo pu nang hedi. Mo pen 407 kelang ason lapu kado ta chete vara lang tha. La gaonbura ahem along bang pai chingkai chen ke di. Theklonglo. আপোনালোকে দেখিছে না? এই বেৰাটো পুৰা দিছে। কিহৰ কাৰণে দিছে? Kopi pulo la kachingkai ke? Ladak chainong kelut jamjedetji aphan. Hanve ketet jamjedetji aphan. Room api kelut jamjedetji aphansi bang la kangkailo. Ne, lason thakthaksi, la Sixth Schedule alongri along ke, la inglong aso atum aphan raithip nangji, latum alongle phelak, latum asakuri, latum acontract, latum abusiness, kadokave anta non-tribal atum mate Keche aso atum lo cherai pidet na pusi la Sixth Schedule pen itum aphan nangrai pilo. Pai nangkangpai pilo. Amat ilitum ongdung arat atum ke election